as na rúna nach nar asca cúhaint ag a háachtalach. Nas bei neart bínan agus ré gapaí ó níofa elgrithe tacu le fáil an nach. Sir a náisce nó leis. Tá fáilte rah a hananne. Bíochlár ilignéach chuidir sí. Bíochlár ilignéach buchirtí ara. Wat is het? Go barach go gúnaí? Níl mé, bíocht na bhaine an. Hen feicáisinis mar sé dámad a handy hú vestin sinam le mechanealar in neolalas faoin gampáile mar díara. Buinte. Chuúilta a cainte chaig heappa go éis spiúidireacht anna bhí duine. Snachan é bhír banádamach industrial espionage hungas na Yanksaid. Leanna is bhaach, ní éon for gin spiúdúin mise. Ar a tóga ré, ní ar a meachta bhaindar. Bícha, ich can na adarasa. Anis, Brianna, caiim seo ríchanis tá. Búna sa cirtá amach rendezvous. Na bí bhád, a mis is Vanessa gal go gaiamh tróna. Tóga ré a bhean be mar eis an am. Jen cinnte go ménas dat is massa bhés. Cirtá ort. Tá me séra a réch. Pés go go máid na mé. Tú. Right. Is go gláda éiste be? Ó, tá sé deachar réidirún go tíimiiche. Bhí masúla í ceile teachta amachcha ar sinna gáirí. Chultúirte amach fiúin. Bhí me híos ag an áit Náid fríúí. Tá samgóil sé cruúir rábaí agus ar do bháthir a chail bhealach níl sé. Níl is ád, Rita. Túiste ceáin? Ní ra. Brahan sí bhthú. Ó, tám cinnte go mrán. Ó, tá sa go má go mrán. Right, man. Caiim sé amach, Rita. Siúr feici me nacht bhfuir échaí. A nacht? Ag an ascailt. Ó, no, ní bheith me dal an. Ó, catú bhfuil an rábaí. Bé an dímo ar Jacks ar tám. Ní félan brenn ar daoine eile mul an cyber. Nátó gur bhealach mí cearta, guim gach ráthir Jack ach. Ní bheith me dul ag an ascailt. Has toch liter overweg? Kun je me steeds liter in het? Cur, ja, vermaak het. Maar je wordt zo nog aan jou een novel te maken, hè? Maar hij is hier al iets zo, jullie zien jou er een job. Klanen toen een funjo ook, kom maar. Hallo, ik zou zeggen, ik ga petrol. Waarom is een funjo gegeven? Die hakken mij service maar zo rie. Als je wat, je moet zeggen uit Amerika. Zo want je nou te wonen hier in jouw service maar zo. Stoppen mij en zo en ga door alle mensen ganter. Dus mijn toerist naar Rongen, ben ik. Wel, bij mij. Simpel de hartje zacht, men ik maken zo. Oh, maar nee. Kijk, wij zijn dan, maar moest je wel maar hier over. Is wetmailen of shea agus watch in alle. Misje wees chludo en not zo. Ook Halle Gordon bocht. Ah, gun je niet graste. Dan was je jou nog in de kadi niet wesaste. Stakker bjaakel, je kunt hier als naar roen. En de jood beland himpel naar hartje zijn weg. De jood bedoel is dus. Zeg al, het is Stephen O'Shea maar zin. Nou. Nee, is je dat? Zie je pop? Dat de hut. Wat vind je? Dat is je net het hergebouwd tussen. All part of the service, maar jullie eind. Kunnen we maar, het met die stoel dat ik moet zeggen. Weet je of mee hoe ik een gozer een nacht? Geen gozer die zo, hè? Wat is het café nu? Is caramel Tom Dart? Wat mag je nee? Kom maar op die let aan. En jou niet aan mij maken, vrienden kan die niet, dat zei. Dat zeggen. Ah, was hello Angela. Je valt niet toestaan dan? Dat doe jou laat me gaan loon. Jel geljoor kotje ook. Oh, jou niet, je hebt een evangel. Aber hij gewoon warget noemen.
Ó, John, nach tamid na sémus tá testal an seo, was ag díons muid goin de mach lochin tele. Let you put you step about. San ún í fiú agal mna nach mu deach cáláir warige. Hanú cáá hangin, bach lo couple pintas na hidine. Brenna hemus, ví a go me an bádort níos na híomde. Ceágan se sin fi óhí bh bí. Sí an ní me se tá freigachas op beálit. Wa lei sé de sé dún sa cutcrúná. Á mu se heile séra? Ní has tá naprin sin bhuiide séra. Ó nach testar ce fá? Mar ní bheith tú gobaíonn seo fásta. He? Ce dúrá? Bhfuil tú mé ní bheith tú gobaíonn seo ní smó. Bhfuil tá sa dúirte secamsa. Bhfuil tú mé séra. Ní réide me seo. Ce dúirna me? Ag tú síos me se an nua dhéarna. Lig me siú, ce chuí, ce fá, ce dúirna me? Níar me geirí lord fa tú ní smó. Nó tú breindí be gweim séra. Coine! Héims, bu cheachnacht ní smú mesa datain. Na bheith caihadacha deaman se sa gúlóidir sin. Ig leat a go dúir an de séra ag lecu a seo maitha bhíheil. Ó jo níetnes ní an Angela. Ní watí go deogma. Is cum fa dúta hiise, cai dainn teart iad ag lecu. Agus hí le go mún teart a se breise jó láirsa, agus tú tógad a wéidir níos san airice. Fechstói. Reit, tá se sacrí mar sin. Chn ní súla a bhar, cai me se súpa dhéanam. Ó jo le hemus. Hiad a dionas me. Éirín cosú le súpar a bhealach cínt. Ní súpar chorabúa. A frigin grábure lofa, I ger a séra chur sís le hen úta níos. Sanú fu sin seg. Níor táda le den amsa leis. Ní ra be. Cefa mar sin ran er cúch le seachnairta atá go patíiste a warge, ha? Ní na ceapan stóirí de bé. Frigin siúr go bé. A sfuirtu gaiide hemus níor táda le den am leis, níor baint na páirt am leis. Há go delicad íarra. Grábure lofa. Sarah? Colle Sarah? Ce tá? Ní réitim go go chuig go bhir sin istin saice. Púta, ce fá? sin níle sam ce fá. Dúirtí go nig me síí ag ní rúte ce fá. Cha me sé féad ní head an go me chu éas cuitis. Orta tú ceach go leú nach bhhaile na petrol pump sin taimise. Í an bailí le sí rístíú. Na chuilenis go mar síime sin le sa family business. Cai se go mín broir amtí mar sin sa siúpa féidir. No mi mu táchró go chamanta. Well, tá said, mai vín se be gear a cúna. Tá duine sa bheimlí a sabbaí leis. Á fair play to Sarah. Ga leis galan se Sarah, chaime se chola díanana petrol. Cá séra? Tá mí heann seo na héid. Tá sama go hála go héra. Mai tééis a go dtí hála a héra. Mar seach fechaisteach, mé quáint. Réitina se Vanessa, sléine go. Níiad túimeachta inis, go tí lám. Tá súraí hi le héna ceaparíana. Ba mi ag smína bhirtaig, agus mu cahabh de chuid deargad. Slá. Sceidir le gaiiles go ná bailile beg. Is mar fear bhíhil go steachan sin agus John Bleis Caparí, agus a bhíhil aire sa scatil. Ach, haig nína mu jabsa. Bí a jab héra a hanis tatas an na háit. Cá go héimas. Ceir a hálann sena méimi. Brean is uach. Féidir tú gáilin is agus amad anna cínteáil íons do chud spíidirachta. Bí cíala, bheith ceanna le darms. Fra gén siúr nach mai. Gus brean a bhachail bainid fi sa slách láicíd uhfuil is uhaíon. Gus tá súla diabhúachas an chláin jamsa nó go bheice mé. Gus nára seáháil. Nocht tatán kosher Katrina. Ó, tá beg nach ré. Waimint sin a bheith? Sure, Sheila.
Kenny budget champagne tea hag mar brunch na station radio. Well, níl mé gal í hena bruntas a Jack Hayes tí heg. Cas go a dóhú dí a trifiú le head. Ben siúpating fin am seo. So? Ar a bechan dealacha. Ba sé sin bra sos an teir godal. Scum ce agan se. Well, barlam sa fanachta mu his. Look, Sheila, just relax. Can the budget champagne extends armor that? Anyway, get him running. Man má comart fin am seo bheith problem. I'd say Anish Katrina go méid tú déananig ag do hocuid hain, agus ní bheith leathan úr make-up worth. Gomach. Ah, God, tá sé detréis a hochtas in hána géan na fós. Os mahar de, ní mar réige. Bhí mí sách argo. Beidir nach tú céine? Ó, tucha siad is sto. Tucha siad, dus bei chula hórtá. Me sé an céad costa mé na? Ca Jason bes émar. Bhla Jason go amach lena chuid cardide. Tá ba émar an ar bbábeoga. Wel, dar nóia sí émar réit na híthe nacht, mar a visin i bheith enam ar náid. Oh, Wel, i hyd fáiltú ró. Se go mar. Baint lena féna dé, mai? Tú Jack. Reis. Bhín seo? Ó, dí smaine bh. Nar tháinig Robbie. Go me sé agus lá me leis. Go me siirite. Ní sé an. Tá sé mé hótar an án agus. Ní was an conneach sé. Seo. Lena féna. How's Michal? Hey, hold trip. Hey, Michal. Have a budget champagne with them, you know, stuff mine. Oh, ken ook dat je bij hoor. Wat de bij? Hey, actually, Django Varla, how about your brandy? Okay, love you? Fine. Lein brandy agad? Ja, het mij heb goed. Van de zomer ga ik mee. Met zo'n keer in zitten. Ja, one minute. Ciao. Schön dus. Je rol me heen, hè, zo die over. Ik heb een paro. Ja, sin tá. Don't suppose you gift wrap. Ní samlas cean buchatar sin agus tá sé tíar a gemélí fi láid. Tar £50, yeah? Yeah, term score mar sin agus má bhí na fiine lení chu fitha críist. Okay. Oh, Angela, goil nóid. Úlas had an brandy sin sin. Cem price tá sé le déal ar a counter? Ó, sin stoc a bhéir. Ní dhélan mit sin hé an counter. Wat hat díal bodjal tuga maha sa stóra. Ó, jaul, tá mé hééis budal ó dhéalanis. Ó, as cuma, níl do hordjanta. Sheila! Hi, Jack. Get fátar Oh, triganta. Seo Brenton on Station Radio. Gur míle maithagaid, 50 gaid. Forgáidegus. Fair play with the smalling. Oh, money. Tienes nis. Let's talk again. Míle. Okay. Ah, why Có fád, chas mar a chuig a check. Sgwneidí gálet. Thanks. Am sí jóra chum rodí tá an job dún an áte go. Bhána dí a hólá siúpa. Seo? Leis? Oh, go míle maid. Maid, Okay. maid, go maid. Mushkil. Hi. Oh, ceach nuúpa. Come on, Jack. Jack? Nú se bhil Jack. Jack? Yeah? Show it's Jack. Housewarming present. Gur míle maithad. Seo, becht lena féna? Cí sin a féidir. Sin cum rodí le tá. Ce fan a réine Jack e mar sé. Na chuil sa mar úla hiú an hencí pencí leis an óid. Ó, jó, féidir stop. Mest. Arón, mí a fáilte rót. Henfil. Seo íomh chuirtaí mo char Owen Collins ón go na Mary Journal. Stradley Owen. I can only get a bit, Feice mé. Caracan Budweiser at home. Ceacht an ggóisiir a beta tú rabí? Ní ha, on hospital. Ó, go tí mata a bhhé, Robbie? Ik fiawsú. Íhu agah. Iwanis. Na hí an go tú gléiste go tá sú héna breid a le óáid bhór a cinint. Fé có gín. Tá intas arm go tú fáide. Tom, go leid, camad a hiile féna chur amach, okay? Tá leis ceal. So, cad a dhéana tú sa Connemara Journal? Tá colún agam. The Pet Corner.
Really? Tá sin simú inis. Fáir nach neach mis se pléile nóachta, má hína le siú de pléile. Well, má tásúla go te níl hópa gomsa. Ar seafos tá seans cinnig mar daine. All's fair in love and war. Yeah, but tá níos mó mí leis sin go te. Brenn síle, bés nach chuil sean sé ceachtarin. Brenn a chuid se brenn ar cheáine sin. The Warl? Oh, well, it's Carla Tama. But you can jump in share a day, who then bala war? Well, Mohammedan. Krimish war lesa. So, it's going to make Clár no egg. Oh, could you show us? Clár phone in for Janville. They crinnuam le own and shocking Jehun Marioler. We should hour sucker doos $3 in radio. Bial Miché. Oh, fall to her? Yeah. Bial le driecht. Fuck agus glamour on radio mar bhíte. Bés nach geen radio a bhealch ar bach an. Bés gur tusan buite. What I guess though? Well, Carla Tom, you figure it out. Ach nach an éonfleile bhí aine díú. Mis sin éad na teopógus ben na éad an hacha fostúgus tá san éad na betrapáms. Bin an fleanna bhí éide. Níor túíomh go hasasta weimse. Scar tá tastal bhaid. Tás tí níos mú dúil an na bheith pléidir na petrolpomse chu deala go héal sinna méid. Ó Robbie, dy fíle fáilte. Hello, Colleen. I'm going to Jack Hart. Tá sé hálann sin Robbie, bhfuil sad ach tá éir dáthir sé an gúiltún seo. Gur mágad, Colleen. Come leis go. Glory this Jack. Made a mad, Robbie. Tá an ahrú gent ar nót. Tá sé go háling. Well, bhí ort chaid an san áit seo ar a hána muidir, Jack. Ní ra muid a gibh tú legan síos. Ó, níl sam fao sin. Ceam bhfuil an caid an ní séir an isis. Nach ag a bháin a méid an gaiire. Bhí má bháim a gón í búra go méid ihe géis a gón seo. Gus an isis tá héine agus tám in a bhain. Oh no, Jack atá an bhain. Ní lona amach customer, seo gaid. Oh, mis sé cumá. Anéis sé réí ús le. Jonas Leverdale, holla hol. Jonas. Anéis. Álam is deach an nónar na hócaide. Go cool kaint. Agus donna créitúr bochtas a bhlachas atá chur a crackáilte ag a bháin fin am seo. Agus tásúla mar Robbie nach fada go méid do bhhair ar a sean dhé mirist. Amen. Ó, bhí mé still am. Má sé fair play right. Agus bhfuil chuile thór ceart adra bhné? Well, tá siad níos fearr. Na go silga bheith cinna ceachar i géirí leis na géan na fiáine. A bú cíal agad. Fáilte a chách a dúirt an éidir an radio. Fan na hiúil an éit sin na naim jigs na tarin teile trubla dearan. Iháine se go Bhí chu leabba téitead na agus mé réis. Gdí inas ma. Ní bheith díú go deolais. Tá go bháin inis. Tú géirí teach? Ceap mé bhhain mé pí eile an crack am an seo. Well, fági méid doras me cheomar oscailsa. How not he's going too far? Well, I feel a chill coming on already. I'll do the last Robbie. Now be a while. Okay, so. Níl seacht am bhhaid. Bhí mé mí seacht agus tosa díideach bhfuil leis am. Céad a bhaid tá? Bhaid seach ar a seabhúil head. Bhí mé sé cheapú gur a mé seasa go muinte na háte na na strainseí. A bhhacha deo. Tá níos mú go bhíon na chuinte na háte I do leirí cín ná tá gálainn tá gáidir an I leú an mcí burcoch. Má go maide. Má chute siúráte ach ní an pósceir faohil. Ó Jesus. Bhádach a Jack. Cuim héna agus Angela ga chráir téine agus ar an náte. Well, tá muineágad. Chlíimedáid. Fáiltear chách idir an éidir bhíon an radio. A bé nach chuí nach chun fáilte rúmsa? Ba chuird tí mocht taig. Sad má nach choléon áilteróid an seo. Ímar. A chuil náir be harta? Seo gaid a haig.
Ó segus mí leit í. Ní méad muis. Mí fátain tegus go baint sásas. An ní gúnaí am seans deach ó neisce na cinteile. Is gan átaí. Ná bach. An tar áidir bicheir. Níl se féral go gaile has mar a chracalí go náscailt. Rí leatan is be me sé ceart go leor. nó, chuinn fanna me agus chuine me chuideachta le pí. A tá néid fáú neal dhéile déúgain a mí leat. Ní me geráil sa ríide, fanna me teine nach leit. A tá dúin tamáiche bhíheil. Go dé dóin ar sciobban an teart léú. Ní is am mé fá, so i go raibh cíalach go bainile. Well, be ceart doing imachta, tá sé déanaach dímar. Brenna, gur míle mága éocht go hort, níhah sé déanta marach sef. Bú tú céint go tú áráid, nó tú gear an fannacht? Ba metá. Ní riidir sé nó a be agus daine eile hart. Áráid, íháide. Ich go áráide. Paris slá. Jack, íhá. Agus gur míle maithaid, agus bhí neidir taime. Ní mu dearm ar go cean písa tá marráile. Smáise. Jack íhá. Chláán dóicí cheartta de glucha. Cechuí? Góld maine bheits há. Tá nuir a tenne Jack. Bhí chuile hort chu plasta. Smáise. Marú. Be sé cinnte a chu eáil doras. Weil, táú lema? Spád láhí léidir gur a tastal ras narúna réanas. Go marráile. Sin ní man go méimi is móidir steach go binnig chumá. Weil táú an go bheith mar ríise. Táú lema. Díhín hén feici Jack, be tú tíntar se go breanúir na stá. Breanna hálan is sin sinile sé. Tá mi se go núna sé go gear mar jab éisiir. Nó bach leis ní áte sin le láhí a dúna seo. Seo, fá seo, bhaile, netí. Leis céir Robbie. Ba seartún sachraithe sin na chinú mar ar affran chuimhnachán mísa do Ivan. Tá lá Chanolin. Ní bheith éon affran cuimhnachán an. Ó bei Robbie bei. Tá sé ríhabhachtta do máthir go méid ach go háide nar éirí léhí bheitsa láthir agus sachraid. Fan amach ó má bhóthir tá dón ar a plát ag gan bheith céasta as is a chuid seanrich os a gan más na chuine be riomh. Hoi. As nach ein pecha nach bhfuil meas mádig ísógan léine, i gléid, i gréide, nar na sean bhealús a tógiú mu héin.